TV West ehikire omuri Burunga ahu eshangire omwana ogu ou ishe arikweyeta pasita na mukaishe kwonka kitutwariire kilomita itaano kuza omu rutookye ahu tushangire omwana ogu arikwombera omwata. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kiruhura ashabire abataka kuguma nibeeterera enduuru n'okuha amakuru bukiri kare baheza kureeba ebintu nk'ebi. Kwonka bakangambira abo bantu boona nibakimanyaho ngu ogwo omukazi atuura naamuteera, naamuteera naamwita kubi, naamwima ebyokurya mbwenu na hati nooreeba ei twamushanga agiire omu kuhinga. Oku twine obuvunanizibwa bw'okureeba ezi enshonga z'ahansi nk'oku waaba nootugambira ngu tugire okubireeba. Hati abantu bo tibakwenda ngu tutware omugisha gw'okuguma nitureeba ebiguzi ebi eby'enyima. Hati omuntu akwanga kandi arikumanya ngu nooyebembera ekintu kureeba ekicweka eki ebizibu ebirikubamu, hati omuntu ayenda ngu akugyendeho, tiyabara na bukama bwawe obu oine, tiyamara ngu noomuhayo kureeba enshonga, hati n'eki n'eky'okureeberaho. Nikigambwa ngu omukazi ogu omanyirwe nka Florence Nshemereirwe abaire nateera omwana ogu amwima ebyokurya akiheza kuteera omwana ayakiire ishe Pasita Ndyarwe Aaron nawe amuteera. Obwahati wareeba omwana oine emyaka 16 nobaasa kugira ngu aine emyaka 8. Wagiire omu ishomero? Nkahika omu ky'okubanza. Okahika omu ky'okubanza? Reeba omu kamera. Okahika omu ky'okubanza? Okaba ota? Nkarwara. Ndi pasita, nimpereza ekigambo kya Ruhanga. Waheza bwire ki nohereza ekigambo? Ndi omu myaka nka 9. Mbwenu abakukora nk'ebi iwe noobashabira ki? Mbahabura okwetiisa, bakeegarura aha mukono gwa Ruhanga. Ahakuba Ruhanga niwe agirira abantu embabazi. So omukazi waawe ayeteisa? Obwahati omwana ogu akuumiirwe aha pooriisi ya Kazo ahu arikutungira obujanjabi. Mbwenu naanye nimbashaba mwehembemu omuriro, Abaganda abu babuseeri nibagira ngu mwebereremu, mureebe ngu mwayefaho. Nimutegyereza gavumenti, gavumenti n'oha? Gavumenti ow'okubanza niinye naiwe abarikukwatwaho. Noomanya ngu ogwo omwana tiitwe yaakwataho? Hatakakwatsirweho bandi omwana ku baata omu kicweka haashwara baahi? Niitwe twahemuka. Nikigambwa ngu oburunga omuri Kazo kubonabonesa abaana nikweyongyera, abataka bashabirwe kuguma nibataaha omu nshonga z'abaana kwenda ngu batakabonabonesibwa munonga. N'obuso bwawe n'emigarukiremu yaawe neeyoreka eki ori. Gashakwa Richard Nahabwe.